All India pensi bang vangji. Samelangso arat atum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pon. Chiti niphai isi arni Samelangso arat atum Sainik School kelong ajok ning karong ning kangsam pen rat ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirdam. Labangso along Samelangso Town Committee Chairman Robinson Rongpi, Samelangso Shakti Kendra Promeshwar Rongpi lapen Korkanthi Constituency Mondol Committee Vice President Alina Taropi lapen penang an arat atum chelangsi CEM aphan archu pon. Pinpur me Samelangso arat atum aphan kachingthur asai amo kaike nangkematha ponver ke CEM Doctor Tuliram Ronghang kachiri pon kemesen angtheklo. Lasonsi kedamtang apor ahut mini stadium lapen non puthot Sainik School nangkepi pon ajok arat atum aning arongpiklo puta alanglitum pen ningje pon. Samelangso pen Ranjan Terang nangkelo birta, Malong News.